Halo teman-teman, hari ini aku mau bikin cara bikin slime activator. Oke, bahan-bahannya adalah mangkok. Kalian juga bisa pakai botol air minum, tapi aku pakai mangkok aja simpennya. Mangkok, deterjen apa aja ya? Ini tutupnya juga. Terus air, ini air putih dingin yang 5. Ini kalau kalian lihat ini prima dan sendok. Oke, langsung kita mulai. Let's get started. Oke, yang pertama kita masukin deterjennya. Ini semuanya aja ya. Oke, berantakan bentar ya. Ini susah. Oke, kalau udah masukin ini, kita kasih air sedikit dulu aja ya. Aku sesendok ini dulu. 1 sendok. Oke, segini dulu nih. Terus kita aduk. Kita aduk sampai rata. Sedikit-sedikit dulu ya airnya. Kayak berbusa gitu. Kita tambahin air lagi. Oke, ini kan bagus itu banget kan. Kayak berbalon-balon gitu. Itu nggak kelihatan ya. Nih. Oke. Muncrat ini. Menurut kalian fail gak kalau begini?
Fail ya. Oke, ini aku udah. Oke, makasih yang udah nonton. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye.